在你们心舒服吗？我们先放松一下，准备什么去后面再去过个。Vetëm të kovë, një gjëtër, të kovë, një gjëtër, të kovë, një gjëtër.
stap met Karel van Stolten naar Djordjev Nico Muranovic. Thank you.
op de. Thank you.
Benizier. Seconda, gli altri partiti più, questo non è Pablo Sousa, questo non è il secondo nel punto, da Concetti, Vecchio Nuai, e Cambo Stiglio nel giro di giro, secondo me questo super over Ita, se non è scusso, ma che brutta tendina, per lui è più gigante da due per più già stessi, e assume di cuore, i cagini, il mio tocciare di corridoi, è carino per farcelo. Sono delle sabbia regia per arrivare per venire per corsi di un giorno di scala e non sto il camera non sta facendo. Schema, schema, va bene. Già, un schema, va bene. Thank you.
have the best for you. Oh, yeah.
from the fastidio, c'è la volontà non si fa. Thank you.
tirar gol. Paga bem o jogador, vem lá aí, tiro. Pushimi do Pierre Miljadovic capo vecchio del Torino e poi Pelizier sul fondo ci troviamo forse personale la famiglia nel secondo di fondo per il minuto del fondo Pelizier si riesce per no per il fondo bomba se lo mette e lo fa per il Gracias.
Red Griffin Deportivi. Lucas Moura, vetë më të përgjë, në të ka prembrojtë së të. Yeah.
esiste alcuni trucchi, lavori facciamo bene qui. Do passinho para a tabela, do olho para trás, no cachorro. Fato, chumbo, fato, grande, bico. Esta doana que bebeu no chumbo de duas, de quadra. Parece que é um veto na trapicha, fica no meio do ambiente seguro. Vibra finta, vedi la fronte qui, che ha preso quella 2-2, vero punto.
Thank you.
Via do Tomo Djokovic. Vemos face de ano do jogador aí, jogador, né? E ali, está no título de sobra. E a Via, e a Maite. É aqui, ó. Vamos ver ali o Calvão, né? Diferente aí, tio Lichman. Não é o que a gente vai estar antes de poder. Se não for, ele vai ver o vídeo. O Tomo Djokovic não havia a sobra para o desconto, o Gabino. Perguntam. Yes, yes, yes.
naar boven. Personale, il
så lidt ud, at skulle få min harper på rammen. En vildt, tynd moment med fart. Nu er der kappen nu. Keta Kimi. Ja, dhe Ogden që i është darë që kjo e sot gjitha kimi në të pashë që të mbëlluar gati gjithë në kërës marë. Thank you.
が4列だけは見えるとおりです。Game is
cidade, duas de Brasília, jogam os portugueses, o Rio, o Senhor, o Trafiche. Vendo a pasta, vendo a beleza, eu trouxe o Rio, o Rio, o Rio, o Rio, o Rio, Djokovic, record de toj për tre, lapu gjuën, sepse ka kaluar ka vijen, ka kaluar vijen, po kusë të rëndojë dhe talë të rëndojë, është si pas rëndojës, do të nuk kuhë, Gosta, perdido, o livro, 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 o
cara. Um filme massa de um filme. Sou fortiva de metal, fica se virando os dois. Gosta, gosta, querido, muito popular. Por minha hardcore muito jazz. Eu, como que é, na do jeito de pessoa, fica se virando os dois. Me voy a ver, Cupa. Hoy día, y desde el caso de la historia, festa.